So, good evening, everyone. Myself Kishore. Today again মই এটা নতুন এটা সিরিজ লৈ আহিছো মানে অলরেডি সিরিজটো এটা চলি আছে সো আজি আমি আকৌ আমি যেতিয়া পঢ়াইছিলো যে ট্ৰেড এণ্ড টেৰিটৰি টু সো আজি আমি পাৰ্ট 2 টো পঢ়িম সো লাষ্ট ক্লাছত মই পঢ়ালো আপোনালোকক যে কেনেকে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে কেনেকে ষ্ট্ৰেটেজি বনাই মেলি দিৱানী ৰাইটছ পালে এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ লাইট পাই আছে আৰু ভেৰি চিম্পলি যেনেকে আমাৰ ছাবচিডিয়াৰী এলায়েন্স ইম্প'জ কৰি মেলি কেনেকে লাহে লাহেকে দখল কৰি পালে বাট দেয়াৰ ৱেৰ চাম বিগ প্লেয়াৰ্ছ লাইক মাইচৰ যোনটো টিপু চুলতান আৰু হাইদাৰ আলী যোনটো মই লাষ্ট ক্লাছত পঢ়াইছোঁ আজি অকণমান ৰিভিজনটো কৰাই দিম তাৰপিছত আমি নেক্সট ফালৰ যাম ক'ত এংগ্লো-শিখ ৱাৰ যোনটো আমাৰ পাঞ্জাৱ ফালে আমি জেনেৰেলি কওঁ বহুত ইষ্ট পাকিস্তান এজ ৱেল এজ ইণ্ডিয়াৰ পাৰ্টটো মই চাম মানে সেইখিনিতো আনডিভাইডেড ইণ্ডিয়া আছিল তাৰপিছত এংগ্লো মাৰাঠা তাৰপিছত এংগ্লো কাৰ্নেটিক মানে একচুৱেলি এংগ্লো ফ্ৰেঞ্চৰ লগত কেইটামান ৱাৰ হৈছে চ' অল দ'জ ৱাৰ ৱেৰ মানে বেটেলছ হৈছে কেলে বিকজ দে ৱেৰ বিগ প্লেয়াৰ্ছ মানে যিমানখিনি পাৰিছে ইজিলি একুৱায়াৰ কৰিবৰ কাৰণে দে হেভ একুৱাৰ্ড বাট দেয়াৰ আৰ চাৰ্টেন বিগ প্লেয়াৰ্ছ উইথ হুম দে নিড টু হেভ আ বেটেল চ' বেটেল হ'ল এণ্ড লেটাৰ অন আমি গম পাম কেনেকে কোন কোন বেটেল হ'ল আৰু তাৰ কনচিকুৱেঞ্চেছবোৰ কি হৈছিলে এণ্ড হোৱাট ৱাজ দ্য ৰিজন ফৰ দ্য বেটেল ডেফিনেটলি দেয়াৰ উইল বি আ চাম ৰিজন চ' আহক আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ ফৰ দেট ৰিজন আগত ষ্টাৰ্ট কৰিব আগত মই এটা কোড দি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ টু ছাকচিড ইন লাইফ ইয়াত টু ছাকচিড ইন ইয়ৰ মিছন ইউ মাষ্ট হেভ আ ছিংগল মাইণ্ডেড ডিভোজন টু ইয়াৰ গ'ল কেতিয়াবা কি হয় আমি এটা ভাবোঁ যে নাই আমি এটা কিবা এচিভ কৰিম বাট যেনেকৈ আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আৰু কেইদিনমান যায় পিছত আমি চেল্ফ ডাউটটো আহি যায় যে নহয় আমি এইটো নহ'ব নেকি বেলেগ এটা ট্ৰাই কৰোঁ মানে অকণমান চেল্ফ ডাউট বা এটা ছিংগল ডিভিজনটো নাথাকে বাট আমি সেইটোৰ কাৰণে আমি কি হয় মেক্সিমাম আমি ছাকচেছফুল হ'ব নোৱাৰোঁ দিছ ইজ দ্য মেজৰ প্ৰব্লেম অফ মেজৰিটি পিপল মেজৰিটি এক্সপিৰিয়েণ্টৰ সেইটো এটা প্ৰব্লেমছ আছে মই নিজৰ পাৰ্চনেল যোনটো ফিল কৰোঁ যে মই বহুতখিনি এক্সাম ওলাইছোঁ বাট এটা বস্তু মই পিছত লেটাৰ অন গম পাইছোঁ যে মোৰ এটা ভাল কোৱালিটি কি আছিল মই যোনটো লাগে মই সঁচাকৈ মই তাৰ ওপৰত মই ডিপলি ইনভলভ হৈ যাওঁ ছিংগল মাইণ্ড ডিভোশ্যন যিটো সেইটো ওলোৱাৰ পিছতে মোৰখিনি হয় আৰু মই ৰিজাল্টটো পাইছোঁ এনেকৈ নহয় হা কেইটামান ফেইলিয়াৰ থাকে ডেফিনেটলি লাইফতো ফেইলিয়াৰ ইজ এ পাৰ্ট হয় বাট মই ফিল কৰোঁ যে মই যেতিয়া ডিভোশ্যন দি ভালকৈ ছিংগল মাইণ্ডেডলি মই প্ৰিপেয়াৰ কৰিছিলোঁ এক্সাম ওলাই চ' আশা কৰোঁ আপোনালোকে এক্সামটো ওলাব আৰু এনেকৈ মাইণ্ডছেটটো লৈ মেলি আগবাঢ়িব আহক আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আজি চ' যোনে Adda247 এপ ডাউনলোড কৰা নাই প্লিজ আপোনালোকে এপ ডাউনলোড কৰি ল'ব তাতে চবখিনি ডিটেইলছ পাই যাব পাৰ্চেছ কৰিবৰ কাৰণে চব ইজি ওৱান ছিংগল পইণ্ট পাই যাব আপোনালোকে চিমিলাৰলি আপুনি Adda247 নৰ্থ ইষ্ট ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব আৰু তাত নটিফিকেশ্যনটো বেল আইকনটো জবাই দিব বিকজ আমি ডিফাৰেণ্ট নটিফিকেশ্যন বা লেটেষ্ট ভিডিঅ'জবোৰ আপুনি গম পাই থাকিব কেতিয়াবা আমাৰ লাইভ ক্লাছেছ হয় আৰু চৰি আজি মই লাইভ ক্লাছ ল'ব নোৱাৰিলোঁ বিকজ অফ চাম ৰিজনছ ইছ্যুজ মোৰ মিটিং চলি আছিলে গুৱাহাটীত এণ্ড আই ৱাজ বিজি এট দেট টাইম চ' মই মানে ফৰ দেট ৰিজন মানে মই আজি হেৰি ল'ব লগা হৈ আছে আমাৰ ৰেকৰ্ডেড ক্লাছবোৰ ল'ম এইটো আপলোড হৈ যাব বাৰু ঠিক আছে চ' এইটো টেলিগ্ৰাম এপ যোনে জইন কৰা নাই প্লিজ কাইণ্ডলি জইন কৰি ল'ব আৰু আপোনালোকে এইটো বেনিফিটটো ল'ব তাত PDF শ্বেয়াৰ কৰা হয় আমি পল কুৱেশ্যন দিওঁ আমি ডিছকাশ্যন কৰোঁ ডাইৰেক্ট আপুনি আমাৰ ফেকাল্টিবোৰৰ লগত আমাৰ এংগেজ হৈ মেলি ডিছকাশ্যন কৰিব পাৰে চ' আহক আজি আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আমাৰ ফ্ৰম ট্ৰেড টু টেৰিটৰি পাৰ্ট 2 চ' অগেইন মোৰ ইন্ট্ৰডাকশ্যনটো মই আকৌ দি দিছোঁ মই কিশোৰ গুপ্তা আৰু মই এতিয়া প্ৰেজেণ্টলি এছিষ্টেণ্ট ডাইৰেক্টৰ ইন ইণ্ডাষ্ট্ৰি এণ্ড কমাৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্ট APSC কোৱালিফাই কৰি তাৰপিছত আপোনাৰ মই তাৰ আগত মই অলৰেডি 6 years AECBত চাকৰি কৰিছিলোঁ আৰ্নছ ৱাইল AECB ডেট ইজ আছাম পাৱাৰ জেনেৰেশ্যন কৰ্পৰেশ্যন লিমিটেড এজ এ ডেপুটি মেনেজাৰ এণ্ড ভেৰিয়াছ এক্সাম ওলাইছিলোঁ চ' আহক আমি ক্লাছটো ষ্টাৰ্ট কৰি লেট নকৰাকৈ চ' তাৰ আগত মই এবাৰ চেক কৰি লৈছোঁ বস্তুবোৰ চব ঠিক চলি আছেনে নাই য়েছ চব ঠিক চলি আছে চ' এংগ্লো-মাইচৰ ৱাৰ লাষ্ট ক্লাছ মই পঢ়াইছোঁ অলৰেডি চ' কোম্পানী ৰেজল্ট মানে জেনেৰেলি ডাইৰেক্ট মিলিটাৰী কনফ্ৰণ্টেশ্যন হ'বলৈ বিচৰা নাছিলে বাট মই লেজাৰটো লৈ গৈছোঁ চ' কোম্পানী resorted to direct military confrontation when it saw the threat of its political and economic threat মানে যেতিয়া বিগ প্লেয়াৰ আহি গ'ল যেনেকৈ ফ্ৰেঞ্চ আছিলে টিপু চুলতান আছিলে মাৰাঠা শিখ দে ৱাৰ বিগ প্লেয়াৰ্ছ ইমান ইজিলি তেখেতে হেৰি কৰিব পৰা নাই ত' তাৰ কাৰণে ডেফিনেটলি এটা মিলিটাৰী কনফ্ৰণ্টেশ্যনটো
ইমিনেন্ট আছিলে আৰু এইখিনি হল সো আৰু সিমিলারলি আমার সাউথৰ ফালে কোন আছিলে সাউথৰ ফালে সে আমাৰ আছিলে মাইসোর স্টেট টু বহুত স্ট্রং আছিলে এন্ড কোনে লিড কৰি আছিলে হায়দার আলী from 1671 to 1761 to 1782 and later on his famous son Tipu Sultan ruled from 1782 to 1799 so एक सेकेंड मैं এবাৰ ক্রস চেক কৰি লৈছো yes fine so Mysore controlled actually Mysore to কি lower southern port to control কৰিছিলে যেটো আপোনাৰ মালাবাৰ কোস্ট আছিলে তাৰ পৰা হেভি ট্ৰেড হৈছিলে মানে আৰু এইটো টাইমত আপুনি গম পায় যে ফ্ৰেঞ্চ সাউথৰ ফালে অকমান সেটেল হৈ গৈছিলে এন্ড হায়দাৰ আলী টেৰিটৰিত আছিলে and they were mingled with them and they were modernizing the Hyder Ali's মানে military and at the meantime they are getting some benefits French ultimately আমি কব পাৰি যে they become a alliance মানে one kind of and for that reason British অকমান maybe অকমান কনফ্লিক্ট হৈছে আৰু এটা ৰিজন ডাঙৰ কি আমাৰ বিজনেছৰ কাৰণে ষ্টপ কৰিছে টিপু সুলতান later on stopped sandalwood pepper and cardamom through the port of his kingdom and local মানে সেইখিনি কাৰণে এটা কনফ্লিক্ট হোৱা ষ্টাৰ্ট হ'ল কাৰ মাজত আমাৰ ব্ৰিটিছৰ মাজত as well as আমাৰ হেৰি টিপু সুলতান আমাৰ মাইসোৰ ৰুলাৰৰ মাজত that is হায়দাৰ আলী starting so next slide dot যাও so he is actually মই যোনটো কলো মানে who মানে হায়দাৰ আলী established a close relationship with French in India and modernized his army with the help জিওক নিজৰ army modernize কৰিলে but British were furious because এইবোৰ ভাল পোৱা নাই and they saw Hyder Ali and Tipu as a obvious arrogant and dangerous ruler who had been controlled and মানে তাক মানে কন্ট্রোল কৰিব লাগে আৰু ক্ৰাছ কৰি দিব লাগে because later on তেখেতে আমাক অসুবিধা হয় because তেখেতে ট্ৰেডত ডিস্টার্ব দিছে বহুত খিনি প্ৰবলেম পাই আছিলে মানে definitely and তাৰ কাৰণে চাৰিটা war হ'ল the four wars were fought with Mysore আৰু last in only in the last that is battle of Seringapatam did the company ultimately win the victory মানে so repeatedly they try কৰিলে war হল আৰু war টো মানে এদিনৰ হোৱা নাই চাওক আপোনালোকে 67 ৰ পৰা 69 80 ৰ পৰা 84 মানে 4 বছৰ war চলিলে ইফালে এবছৰ চলিলে দুবছৰ চলিলে ইফালে দুবছৰ so এনেকে war বোৰ মানে এটা লং পিৰিয়ড লৈ চলিছিলে তাৰ মাজত সৰু সৰু বেটেল চলি আছিল so war এটা লং পিৰিয়ডৰ কাৰণে ক'ব পাৰি আৰু বেটেলটো মাজে মাজে এটা বেটেল হয় তাৰ মাজত বহুত খিনি মানে বেটেল অলৰেডি বেটেল কোনে জিকিলে আমাৰ মেইনলি মাইসোৰৰ ৰুলাৰবোৰ জিকিলে যেন হায়দাৰ আলী হওক বা যিয়ে হওক বাট এট লাষ্ট কি হল ব্ৰিটিছে জিকি গল কোনটো war to লাষ্টত এই মানে বেটেল বা war যিয়ে হওক এট দি এন্ড অফ দ্য ডে তেখেতে কোলাপস হৈ গল আৰু ব্ৰিটিছে টেক অন কৰি ললে ঠিক আছে and Tipu Sultan was killed defending his Seringapatam and Mysore was placed under the former ruling dynasty ultimately Wadeyar etu moi last class bujaisu already aru tekhete kun asile puppet asile ultimately and the subsidiary alliance impose kori dile wider subsidiary alliance mane tekhete nijor kiba military use koribo nware ultimately British sob military provide korbe and for that they have to pay hefty amount of money if they weren't able to pay then again they will acquire the territory from them so it was a very well known tactics aru eta policy asile amar doctrines of lapse ebor pichot moi next class eneke ame agbari goi thakim apnaloke details bur pai goi thakibo so the first war moi basic details na jao because already moi explain kori disu just moi read out kori disu Mysore was a powerful state under Hyder Ali in 1761 the first Anglo-MYSORE war was fought in which Hyder Ali defeated the British and the Treaty of Madras was signed between them okay Hyder Ali actually occupied almost all the whole Carnatic area already মই বুজাইছো Carnatic to কি almost eastern southern part into asile state ta Carnatic কয় and ARCOT was the capital ঠিক আছে আমি next slide ল second war to কাৰ মাজত হল Warren Hastings কি কৰিলে French port of attack কৰি দিলে মাহে আৰু which was under the Hyder Ali territory and the meantime Hyder Ali led a joint front with Nizam and Maratha and captured ARCOT again Hyder Ali jiki gol first war second war jikile ARCOT and capital of Carnatic state ঠিক আছে so this is the Carnatic the green color which has been depicted is the Carnatic state already explained in the previous class এই কাৰণে মই অকমান ফাস্ট কে গৈছো আৰু মই এটো ইনক্লুড কৰা ৰিজন কি হৈছে অকমান আমি কন্টিনিউটি টো পাম অকমান ৰেলেভেন্স টো পাম এই কাৰণে মই ইনটু 8 পাৰ্ট টো ইনক্লুড কৰিছো again মানে again repeat কৰি আছো second war to kisi in July 1780 Hyder Ali was defeat hole at Porto Novo by Erikuti and saved Madras মানে British jiki gol ঠিক আছে in December 78 after the death of Hyder Ali
the war was carried out by his son Tipu Sultan. ঠিক আছে, fine, Tipu Sultan carry out করিলে. And Treaty of Mangalore was signed between Tipu Sultan in the March 1784, which ended the Second Anglo-Mysore War. এখানে মই অলরেডি বুজাই দিছো, আগৰ ৰিপিট নকৰো. So Treaty of Mangalore কাৰ মাজত হৈছিলে? টিপু সুলতান মাজত হৈছিলে আৰু ইংলিছৰ মাজত হৈছিলে, and which ended what? Which war? Second war. ঠিক আছে, আৰু টিপু সুলতানক আমি কি বুলি কওঁ? টাইগাৰ অফ মাইসৰ বুলি কওঁ. কেলে? বিকজ তাৰ ৰিজন আছে, বিকজ তেওঁৰ ফ্ৰেঞ্চ যেতিয়া হান্টিং কৰিবলৈ গৈছিলে তেওঁ বেয়াৰ হেণ্ডেডলি টাইগাৰক মাৰিছে আৰু বহুত ব্ৰেভলি ফাইট কৰিছে, তাৰ কাৰণে তেওঁক টাইটেল দিয়া হৈছিল টাইগাৰ. ওকে, ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন সুধি দিয়ে জেনেৰেলি. This is Tipu Sultan, already I have shown in the previous class. So the third war ki hol? This war was fought between Tipu Sultan and English. Began ketia hoisile 1789 and ended soli ase 89 er pura 90, 91, 92. 92 ki hol? Tipu Sultan defeat hol in 1792. And in this war Maratha and Nizam help korisile kak Britishok, and Cornwallis ki korile capture Bangalore actually. So ultimately iman easily haribula na, Maratha and Nizame support di dile buliye harise, and that is imminent. War out enekei hoy, কোনবা কাক বা support দি থাকে for their personal benefits, but larger picture to আমি গম পাও যে ব্রিটিশ এনেকেই সব বস্তুটো দখল কৰিলে ডিভাইড এন্ড রুল পলিসি কৰি মেলি. So third war jetia hol, jetia defeat hol, so Treaty of Srirangapatnam signed hol between Tipu Sultan and Lord Cornwallis, and tar consequences ki hol? He have to surrender half of his territory, and duta son juntu asile তেওঁৰ নিজৰ পুতেক তেওঁক hostage of war bonai lole. So for that reason Tipu was very furious and wanted to take a revenge from them, and he prepared again fourth war. And this is the picture, already I have shown it. This is the Tipu Sultan's sons which has been taken as a hostage of war. So the fourth war start hol, and ebosore solile. In 1791 British army led by Wellesley attacked and defeated Tipu Sultan in a brief but in a furious war. But Tipu Sultan at the end of the day morile heroic end hol defending his capital Srirangapatnam. Clear? So this is the toy of Tipu Sultan, portraying the tiger as a Tipu Sultan, and june tiger to jak khai ase now portray kori ase as a British. আৰু ইয়াত মানে সেই টয়টো পিছত যেতিয়া ব্ৰিটিছে জিকি গলি তাৰ যেতিয়া মহলত সোমালে বা তাৰ পেলেছত সোমালে, তেখেতে এই টয়টো পালে. লেটাৰ অন কি কৰিলে? টয়টো লৈ মেলি ক'ত ৰাখি দিলে? ইংলেণ্ডত লৈ গ'ল, and then they kept in the Victoria and Albert Museum of England. ঠিক আছে. So next আমি আজি যোনটো আমাৰ যোনটো একচুয়াল আমি পঢ়াবলৈ আছে ইয়াৰ পৰা স্টাৰ্ট হ'ব Anglo-Sikh War, and then we will go to Anglo-French War, and then again we will go to Anglo-Maratha War. So the Ranjit Singh, popularly known Maharaj Ranjit Singh, that is of the Sikh Empire, popularly known as Shere Punjab or Lion of Punjab বুলি কোৱা হয় তেওঁ. So তেওঁ আছিলে মানে at that time Raja, and he was very brave and powerful ruler, and at that time when he was alive nobody was brave enough to attack his empire, and later on মানে তেওঁ ইমান brave আছিলে তো ইমান মানে কোনো হাওক কৰা নাই মানে attack কৰিবৰ কাৰণে. So he karone amar Anglo-Sikh War jito start hol after the death of Maharaj Ranjit Singh start hoisile. So yat ki lekha hoisile? Anglo-Sikh War began after the death of Maharaj Ranjit Singh in June 1839. The first war jete juntu war hol etu kar logot hoisile? Etia Lord Gough, the commander in chief, and the Lord Harding, the governor general, marched towards Firozpur and declared a war on the Sikh on December 13, 1845, and this war resulted in partial subjugation of the Sikh empire. Partial subjugation মানে exactly সব তো কৰিব পৰা নাই, but little bit amount of empire to capture কৰি পেলালে মানে. And the reason asile because Maharaj Ranjit Singh was very powerful, and after his death মানে empire to অকমান weak হল, and that advantage company লৈ ললে East India Company দেখিলে যে এতিয়া কমজোৰ হৈ আছে, আমি আগে এতিয়া attack কৰিব লাগে, and they attacked and they subjugated some of the Sikh empire, and mostly they had a 4 battle at that time. And during these 4 battles 4 places were captured, that is Muduki, Firozpur, Aiwal and Sabron. Is it clear to you? And the Sikh were forced to concede a treaty, that is Treaty of Lahore, and on March 18, 1846, March 8, 1846. This is very important. Treaty of Lahore was signed during the first war of Anglo-Sikh War, and at that time ki hol Sikh bur harise and Pune jikile, East India Company jikile under the leadership of Lord Harding and Lord Gough. Is it clear to you? Let's move on.
আৰু এটা ক'বলৈ বিচাৰিছো জেনেৰেলি আপোনালোকে যেতিয়া পিকচাৰটো ভাবিব আমি গম পাওঁ যে মাইচৰটো ক'ত আছিলে সাউথত আছিলে সিমিলাৰলি আমাক এনে পিকচাৰাইজ বনাব লাগিব মাইণ্ডত ক'ত আছে শিখটো ক'ত হ'ব এই আমাৰ অকমান ৰাজস্থান ফালে পাঞ্জাব ইণ্ডিয়ান পাঞ্জাব এণ্ড ৱেষ্টাৰ্ণ মানে পাকিস্তান পাঞ্জাব হৰিয়ানা লিটল বিট অফ ৰাজস্থান আগেন আই টল্ড পাঞ্জাবটো আছিলেই অকমান দিল্লী অকমান টাচ কৰিব পাৰি সো সেই এৰিয়াটো ইণ্ডাছ ভেলী চিভিলাইজেশ্যন য'ত লোকেট আছে ইনডাইৰেক্টলি মই ক'বলৈ বিচাৰিছো এই পুৰা এৰিয়াটো শিখ এম্পায়াৰ আছিলে এণ্ড ফৰ দ্যাট ৰিজন ইট ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট ঠিক আছে জিঅ'গ্ৰাফিকেলি অকমান মাইণ্ড বনালে বস্তুবোৰ বহুত ইজি হৈ যায় বুজিবলৈ সো দিছ ইজ ৱাজ দ্য পিকচাৰ এণ্ড ট্ৰিটি যেতিয়া হৈছিলে লাহোৰ ট্ৰিটি যেতিয়া হৈছিলে ট্ৰিটি অফ লাহোৰ এণ্ড at one side কোন আছিলে শিখবোৰ আছিলে and other side গভৰ্ণৰ জেনেৰেল চেনেল মানে এইটো ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী ব্ৰিটিছবোৰ আছিলে ঠিক আছে জাষ্ট ফৰ ৰেফাৰেন্স পাৰপাস সেকেন্ড ৱাৰ হল অলৰেডি পুৰা ভাঙিয়ে পৰিছে কোন ভাঙি পৰিছে অলৰেডি শিখ এম্পায়াৰটো অকমান হলেও কমজোৰ হৈ গৈছে এটাক কৰি দিলে চাৰিটা জায়গাটো অলৰেডি ক্যাপচাৰ তেতিয়া ডেলাউসি ভাবিলে কি কিয়নো আমি পাঞ্জাবক এটাক কৰি মেলি পুৰা কানেক্ট কৰিলো তেতিয়া সব মেইনটো পাঞ্জাবটো লৈ ললে সব হৈ যাব সো লেটাৰ অন কি কৰিলে ডেলাউসি এনেক্সড পাঞ্জাব and Sir John Lawrence became the first Chief Commissioner of Punjab. Is it clear to you? It is just the details and there is nothing to explain. If you want more detailed explanation, you have to join a paid batch. Our APSC Foundation batch already started. Kindly join kori lobo. That mane moi bahut details ot bujham because sob bostu yat bujhabo nwari but though I am trying to explain everything, it is very relevant to APSC prelims point of view but for mains point of view you have to come to the paid batch to get a more detailed explanation because আমার তার টাইমৰ মানে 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 টাইমৰ ইমান হেৰি নাই আমি ভালকে টাইম লৈ মেলি পঢ়াব পাৰি well organized হয় আমাৰ so you know already 350 hours will be devoted to that so hope আপোনালোকে জয়েন কৰিব and advantage to look this is Dalhousie which is very young and at that time fortune tar asile because most of the most of the East India Company june Governor General hoy meli jawa june aisile they were very young and fortunate because they get a very easily bahut paisa pai asile from the rich resources of India so the Anglo-French or Carnatic War or ARCOT War boli koy French or logot kele amar fight hol because it was the very big contender at that time strong contender for the English and in the meantime they are making an alliance with whom Mysore logot alliance banai asile that is Hyder Ali logot so hetu khali asile ka mane okoman English or disturb kori asile so tekete bhabile na mu kiba eta koribo lagibo so in the mid century 18th century owing to the unstable political situation in India the rivalry between English and the French did not remain confined only to the trade concern but also assume politically overtone ঠিক আছে politically involved হৈ গল definitely to হবই asile because both of দুজনক কি লাগে একে বস্তু লাগে সবে ইন্ডিয়াক রুল কৰিব লাগে বাট আমাৰ কার্নেটিক ওয়ার বা ফ্রেঞ্চ আর এংলো ফ্রেঞ্চ ওয়ার যদি আমি চাবলৈ যাওঁ আমাক কিন্তু আৰু এটা পাৰ্টটো চাব লাগিব এইটো ইউৰোপত যোনটো চলি আছে মানে ইউৰোপতে তেখেতৰ মাজত ওয়াৰ চলি আছে ফ্ৰেঞ্চৰ লগত আৰু ইংলিছৰ লগত সো তাৰ যোনটো পলিটিক্যাল ট্ৰিটি আৰু কিবা ইকুৱেশনছ হয় আমাৰ ইন্ডিয়াত ইম্প্যাক্ট কৰিব সো আমি যেতিয়া এংলো ফ্ৰেঞ্চ ওয়াৰ পঢ়িম খালি ইন্ডিয়াৰ মাজত ওয়াৰটো চালে নহব আমাক তাতো গৈ মেলি চাব লাগিব ঠিক আছে ইজ ইট ক্লিয়াৰ টু ইউ so that the French and English were locked into a struggle for economic and political fortune in India which unfolded in the form of three Carnatic wars kiman Carnatic wars all tinta in South India is it clear to you and it is to, more or less আমি রিলেট কৰিব লাগে কাৰ লগত মাইসৰৰ লগত এটা ৰিলেট কৰিব পাৰি আৰু এটা আমাৰ ইউৰোপৰ লগত যোনটো ওয়াৰ চলি আছে আমি এটো লগত এটো লগত আমাৰ কি পঢ়িব লাগিব অকমান হলো ওয়ার্ল্ড হিস্ট্রিও পঢ়িব লাগিব সো আমি আর তেতিয়া গ্রেটার পিকচারটো পাম so the first war was started on 1746 and ended in 1748 that is for 2 years the French and the British company clashed at Carnatic or clashed all Duplessis was the main leader asile ba main chief official asile from the French side at to the and তেওঁ কি কৰিলে তেওঁ ফ্ৰেঞ্চৰ লগত হস্টিলিটি অ্যাটাক কৰি দিলে and sent Fort George into মাদ্ৰাছত আছিলে তেওঁ তাৰ পৰা লৈ ললে ইংলিছৰ আটাক ইংলিছৰ all expelled all Englishmen ঠিক আছে okay fine তেওঁ ক্যাপচাৰ কৰি ললে definitely Duplessis was very powerful at that time and he was the mastermind of who what eri আপোনাৰ eri subsidiary allianceৰ main যোনটো architect asile Duplessis asile and later on he British মানে এটো কপি কৰিলে ঠিক আছে the Nawab of Carnatic sent an army Nawab of Carnatic sent an army but it was defeated on the river either by the French again Nawab চেষ্টা কৰিলে but নোৱাৰিলে আকৌ French কি কৰিলে অকুপাই কৰি ললে under control of Duplessis but unfortunately কি হল এইখিনি সব জিকি আসলে ডুপ্লিসেটৰ লিডাৰশিপত but কি হল মানে এটা ট্রিটি সাইন হল কোড এটা অস্ট্রিয়ান ওয়ার চলি আছিল এইফালে ইন ইউৰোপত
এই Austrian war of succession concluded a treaty that is Aix-la-Chapelle in 1748 and হেতুৰ কাৰণে কি হল মানে কি হল যোনটো মাদ্ৰাছ অলৰেডি ক্যাপচাৰ কৰি লৈছিলে দেখিছে যে আপুনি ফোর্ট সেন্ট জর্জ যোনটো ক্যাপচাৰ কৰি ললে হেতু আকৌ হ্যান্ড ব্যাক কৰিব লগা হল হ্যান্ডেড ব্যাক টু দ্য ইংলিশ মানে দিব লগা হল though in India they were মানে leading the things but unfortunately in the west that is in Europe মানে কিবা এটা কাৰণে তেখেতে জিকিব পৰা নাই অস্ট্রেলিয়ান ওয়ানত and for that reason they have to sign a treaty in India also because repercussion to both side of ultimately they were the same so this is Duplessis মানে Duplexis not Duplessis Duplex sorry মহে আৰু অকমান হেৰি হৈ যায় ঠিক আছে so second war started on 1749 and it went to 1754 around 5 years war hole so Duplex aligned with the Muzaffar Jung Hyderabad and Chanda Saheb of Carnatic তেওঁ মাজত aligned হৈ গল but Robert Clive কি কৰিলে বহুত ধুনিয়াকে মানে warfare কৰি মেলি ARCOT capital of Carnatic besiege কৰি ললে কবজা কৰি ললে so Robert Clive come out to be the leader and he defeated the French and in December 74 the war ended with the Treaty of Puducherry. Puducherry Treaty hall mane Puducherry the Treaty of Puducherry happened in that way. The second war leads to what? Treaty of Puducherry. Is it clear to you? And later on Puducherry return hoye jabo sao ami Treaty of Paris to sabo lagib. So this is what a picture as a reference. This is the Sandford George when they captured actually. Clear? The third war in 1756, the Anglo-French struggle again started in India as a reflection of the 7 year of war in the Europe. Obviously, Europe to war choli asile, India document stop hoy gol ba dekhise je iman heri howa nai. But later on ki hol French government e ki korile na send korile ta county lele phone send kori dile pothai dile India aru kole je jaok ar tat goi mili kiba eta chesta koro. So Lily ahi mili ki korile Fort David capture kori lole and attack Tanjore. But Geog Mane in January 1760, after 4 years, English General Sir Irikoti defeated the French army in the Battle of Vadivas. So Battle of Vadivas very important. Ahe and it was the last Kobo Pare French or Mane सबसे important battle asile. और ही battle to माने हारी गोल कुने हारी गोल फ्रेंच हारी गोल ठीक है and later on কি হল in January 17 French army ako eta chesta dile but English follow up kori meli ako capture kori parale but ultimately hariye gol kobo hetuwe hol ultimately ঠিক আছে so Mahe was lost by the French to the British ঠিক আছে মাহেও আৰু এটা মাহেও লষ্ট কৰি দিলে কাৰ হাতত ব্ৰিটিছৰ হাতত লষ্ট কৰি পেলালে ultimately complete এটা disaster হৈ গল ফ্ৰেঞ্চৰ ফাল after battle of Vadivas and আপোনালোকে গম পালে this is on the left side it is Fort David and on the right side it is the war between English and French okay so the third war with the conclusion of the Treaty of Paris ক'ত হৈ আছিল ইউৰোপত হৈছে 1763 and the war was ended in India and foiled the dream of the French to have an empire in India মানে that was Treaty of Paris or পিছত কি হল মানে জি কিনি আশা আছিল এইকনে হেক হৈ গল ফ্ৰেঞ্চৰ and এটু খতম মানে আৰু একো ফিউচাৰ নাই and from there onwards Europe মানে there onwards কি হল ইংলিশে পুরা লিড কৰিব এটু ক্লিয়ার হৈ গল and through the Treaty of Paris only পুডুচেৰী যোনটো অলৰেডি ইংলিশে ক্যাপচাৰ কৰি ৰাখিছিলে through the Treaty of পুডুচেৰী যোনটো হৈছিল জি হক মানে পুডুচেৰীতে আকৌ কাক দিয়া হল ফ্ৰেঞ্চক দিয়া হল and there onward পুডুচেৰী কাৰ হাতত আছিল ফ্ৰেঞ্চৰ হাতত under the Treaty of Paris is it clear ইয়াত কি ইম্পৰ্টেন্ট আছিল Vadivas ইম্পৰ্টেন্ট আছিল Treaty of Paris ইম্পৰ্টেন্ট আছিল so I think this kind of things will be very relevant as per exam point of view as a prelims point of view or mains point of view but thing is that whatever story মই যোনটো বুজাই আছো এটো কানেক্টিভিটি কাৰণে আৰু একটা বুজিবৰ কাৰণে মই ৰেফাৰেন্সত দিছো because without যোনটো কানেক্টিভিটি টো আছে এটো যদি আপুনি বুজি না পায় হিষ্ট্ৰীটো পঢ়ি বহুত বোৰিং লাগিব আৰু অনলি আপোনালোক সদায় ফ্যাক্ট বেস লাগিব ডেট বেস লাগিব but I think I am doing justice to this subject আৰু মই ভালকে বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছো এটা যিমান পাৰো মই এটা explanation part to মই মেইনটেইন কৰিছো this is the treaty picture যেতিয়া Paris to treaty হৈছিল and this is the এটা copy যে treaty to কেনেকে হয় এনেকে copy হয় this is the copy of Treaty of Paris okay so Anglo-Maratha war আমি আহো যোনটো last war আছিল Maratha to ক'ত আছে আপোনালোকে গম পায় Maratha is in Maharashtra not only Maharashtra some part of UP some part of MP is included Maratha ruler iman vast asile also eta jetia progress hoy eta empire বাঢ়ে আর কমে এটো depends upon the war who is winning and who is losing ঠিক আছে so কি হৈছিল first war jetia hol etu Maratha লগত etu 1775 পৰা 1782
চাওক মাৰাঠা ৱাৰ শিখ ৱাৰ আগতো হৈছিলে বাট এইটো আমাৰ ব্ৰিটিছৰ লগত হোৱা নাই এইটো হৈছিলে আমাৰ মোগলৰ লগত সো এইখিনি এইটো মেডিভেলৰ পাৰ্টত আহি যায় এইটো মই এক্সপ্লেইন নকৰো মোৰ যোনটো ইম্পৰ্টেন্স আছে এইটো আমাৰ ব্ৰিটিছ পইণ্ট অফ ভিউ আমাৰ মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী পইণ্ট অফ ভিউ মই বুজাম the favoring the cause of the Raghunath Rao of for Peshwaship English that is English কোন আসলে Hastings আসলে came in conflict with the Marathas and the first Anglo-Maratha war was fought actually Peshwaship মানে কি হয় chief minister of Maratha prince বুলি কয় এই Peshwaship মানা নাছিলে কোনে Hastings মানা নাছিলে but Raghunath Rao was the Peshwa king so Peshwa বোৰ generally Pune based আসলে ha এটো মই লিস্টটো দি দিম বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো ৰঘুনাথ ৰাও মানে তেওঁ পেশৱা মানি না মানে তাৰ কাৰণে কি হল এটা ৱাৰ হল এন্ড অন আৰু কি হল এটো ৱাৰ টু হোৱাৰ পিছত কি হল বেয়াকে ব্ৰিটিছে হাৰিলে আৰু এটা কনভেনশন চাই লল ব্যাংক কনভেনশন অফ বডগাঁও ইন 1779 by which the company was required to give আৰু যিখিনি অকমান এডভান্টেজ পাইছিল এইখিনিও দিব লগা হল under the treaty of purandar ঠিক আছে the first anglo maratha war was began with the treaty of surat and ended with the treaty of salbai this is me correction kori dim pdf the British signed the treaty of salbai renouncing the cause of Raghunath Rao and Madhav Rao too was accepted as a peshwa মানে at the end of the war jetia hol tar mane British to harile bahut kini treaty of sign kora hol famous treaty joto ase treaty of surat treaty of purandar treaty of salbar আর এটা convention বডগাঁও everything is important and later on তেখেতে মানিব লগা হল কি ঠিক আছে মই মানিলো কি Raghunath Rao and Madhav Rao too is a Peshwa. Is it clear to you? Okay. তার মানে কি কিমান মানে humiliating আসলে for British at that time. On the other side they were winning back to back war but in Maratha they were মানে বহুত বেয়াকে হাৰিলে actually. But তেখেতে হাৰ মানা নাই আকৌ এটাক কৰিব. So this is the Maratha kingdom actually. Maratha as a empire সব মিলাই মিলি হ'ব but kingdom to Sindhia ক'ত লোকেট আছিলে গোৱালিয়ৰ যোনটো এমপিত পৰে होलकर कोत आसिले इंदोर जेटी एमपी परे गायकवाड कोत परे बड़ोदरा मतलब एटू गुजरात भोसले कोत इंक्लूड करे जनरली नागपुर जेटी महाराष्ट्र और पेशवा कोत इंक्लूड करे पुणे ठीक আছে सो पेशवा ऑलरेडी एटा की हल माने आमी गम पालो पेशवा टेकेटे अटैक करिले बट बेयाके हारिले अगेन दे विल अटैक पेशवा so in the second war which last for 3 years 2 years that is 803 to 805 the Maratha Peshwas signed a subsidiary alliance with, at the Treaty of Basin in 1805. তার মানে কি পেশওয়া মারাঠা হারি গল কার আন্ডারত বাট হেরির আন্ডারত ব্রিটিশে হরাই দিলে and there was the Treaty of Basin actually okay it is very important but again Maratha যেতিয়া পুরা এম্পায়ার টু এজ এ হোল গুট খাই গলে মারাঠা কনফেডারেন্সি হোল ইউনিয়ন অফ স্টেট মানে সবে মিলি পিলি এটা ব্লো দিবলে চেষ্টা কৰিলে কাক ব্রিটিশক বাট জি হোক মানে ব্রিটিশ এট দ্যাট টাইম ভেরি পাওয়ারফুল হৈ গৈছিলে and they defeated all of them and from there and onward আমি গম পালো যে মারাঠা পুরা এম্পায়ার লাহেকে কোলাপস কৰি পলালে it is goes under the british but though এটু হৈ গল but there were some people যেনে পিন্ডারিজ বুৰ আছিলে যোনটো গৰিলা war কৰি আছিলে হেকেটো আমনি দি আছিলে and later on হেখিনিও বস্তুবোৰ হেক হ'ব in the third war and third war কেতিয়া পৰা কেতিয়া চলে 1816 পৰা 1818 পৰা চলিলে so তেতিয়া হেতু টাইমত লৰ্ড হেষ্টিং was determined to proclaim the british paramountcy in india and Hastings moved against Pindaris. Into মই কলো Pindaris মানে irregular military plunder and progress and transgressed and sovereignty of the Maratha chief and war began. And war start হল তেখেতৰ মাজত জি হোক মানে at the end of the পুরা Maratha পুরা capture কৰিয়ে ললে and the third war out everything was captured by the British and the Maratha was decisively defeated. Okay. So these are the pictures of jonto Pindaris buli koy they are the normal peoples and jetia chance pa attack kori die mane aru jiman kini paribo heri loi lobo so this they were the jeneke ami gom pau je gorilla war burur ami jeneke gom pau that in that way they attacked actually chip ke war karna jab mauka milega tab war karenge in that way so etu amar APSC foundation batch start hoi goise already so 20 already amar play cartot ahi goise আপোনালোকে তাত সাইটত গৈ মেলি আপুনি পারচেজ কৰি লব পাৰে ফৰ দ্যাট ৰিজন আপুনি স্টার্ট কৰক আৰু ওয়েট নকৰক বিকজ ওয়েট কৰি লাভ নাই এতিয়া নোটিফিকেশন যেতিয়া আহিব তেতিয়া স্টার্ট কৰিম এটো কৰি লাভ নাই বিকজ অলৰেডি সামওয়ান ভেরি সিরিয়াস ইজ অলৰেডি স্টার্টেড দ্য প্ৰিপাৰেচন সো আপোনালোকে পিছ পৰি থাকিব যিমান আৰ্লি স্টার্ট কৰে ইমান এডভান্টেজ থাকে বিকজ ইউ নেভাৰ নো APSC নোটিফিকেশন দিয়াৰ পিছত কৈ দিব মই প্ৰিলিমছ দুমাৰ পিছত হ'ব ইউ নেভাৰ নো দ্যাট সো আমাৰ অলৰেডি স্টার্ট হৈ গৈছে আমি স্ট্ৰাকচাৰ্ড ৱে আমি স্টার্ট কৰিম সো আমাৰ আহি গৈছে
APSC ফাউন্ডেশন বেচ স্টার্ট হব অতি সোনকালে, ডেট ইজ অন 25th, টেন্টেটিভ হৈ আছে জুলাই। সো আশা কৰোঁ আপোনালোকে জইন কৰিব, ভেৰি নমিনেল প্ৰাইচ আছে, অলমষ্ট 5। যদি তাত ডিছকাউণ্ট লগাব লাগে মোৰ কোড ইউজ কৰি ল'ব পাৰে, এণ্ড এনি ফেকাল্টি কোড আপুনি ইউজ কৰিব, ডেট ইজ নট এন ইছ্যু একচুৱেলি। সো ফাইন। এণ্ড অলছ' আপোনালোকে যদি ফৰ বহুত ভাল তেখেতে বুকছবোৰ দিয়ে, আমাৰ Adda247 একদম ভাল ভাল বুকছ পায়। এই যদি বুকছ যদি আপোনালোকে ইণ্টাৰেষ্টেড আছে, ইউ কেন বাই ইট, এণ্ড ফৰ দেট ৰিজন এগেইন 54% আপুনি অফ পাই যাব, এণ্ড ফৰ দেট ৰিজন ইউ হেভ টু ইউজ মাই কোড, ডেট ইজ Y554। ঠিক আছে, বুকছবোৰ ৰিয়েলি কোৱালিটি হয়, আৰু আপোনালোকে যে Adda247 সদায় নিজৰ কোৱালিটিৰ কাৰণে ফেমাছ আছে। চ' আশা কৰোঁ যে আপোনালোকে গৈ মেলি 24/7 এপত গৈ মেলি আপুনি বা চাইটত ভিজিট কৰি মেলি এপ ডাউনলোড কৰি লওক, বেষ্ট হ'ব। তাত গৈ মেলি আপুনি কাৰ্টত গৈ মেলি বাই কৰি মেলি আপুনি লৈ ল'ব পাৰে। ফৰ দেট ৰিজন আগেইন পুৰা ডাইৰেক্ট কিনি নল'ব, কোড ইউজ কৰিব, কোড ইউজ কৰিলে 22% অফ পাই যাব। ঠিক আছে, আগেইন এনি প্ৰডাক্ট আপুনি যদি কিনিবলৈ বিচাৰিছে, that offer was for only for books, and this is for any product 17% off পাই যাব। আপোনালোকে যদি APSC ফাউণ্ডেশ্যন বেচ পাৰচেজ কৰিব বিচাৰে, then you can use my code, that is Y554। আৰু কোনবা আপোনালোকে গম পায় যে টেষ্ট চিৰিজ সলভ কৰিব ফৰ গ্ৰেড 3 গ্ৰেড 4 কাৰণে, then you can use Y554S, that is my code, or else you can use other faculty code also। so thank you very much। আশা কৰোঁ যে আকৌ নেক্সট ক্লাছত লগ পাম, and I will continue this মানে যোনটো ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আমি মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী যোনটো এটা চিৰিজ, টো কণ্টিনিউ হৈ গৈ থাকিব উইথ কনচেপ্টছ। আৰু আশা কৰোঁ যে এইখিনি বস্তু আমাৰ অসমত লেগ হৈ আছিলে, সেইটো ফিল আপ হৈ আছে থ্ৰু Adda247 নৰ্থ ইষ্ট। আৰু আমি এনেকৈ আপোনালোকক বেষ্ট কোৱালিটি কণ্টেণ্টবোৰ আমি দি থাকিম। আৰু আপোনালোকে টেলিগ্ৰাম জইন কৰি ল'ব, তাত মই PDF টো শ্বেয়াৰ কৰি থাকোঁ। চ' থেংক ইউ ভেৰি মাছ, গুড নাইট।